bo mi nimi amasno jo zara Cecily su vlog. Awe mi to super excited nimi amasno so awe mi to be mostra bo sang. Nos collection novo novo ko acaba di llega di eka de na mi Barbie di Nicki Minaj. Anto mi to so excited bo mostra bo sang. Super lie, ok? Dus mi to be komisa. Kudin nanti bine un pakke sine ki, dus mi to be abri e pakke bo sang bo wa. Ya, esa kita undi na. Kita pindi ki masih ada ku e kamar apa bos nam porwak. Ya, esa e etin su silver chain. Ya, kombina ku su pendant di Barbie color ros. I elep nang tameta ros. Kita espera bos nam porwak e bon. Ya, sumamente bonita. Eta kira masya bonita mesmo. Kiko ku boku mene. Ya, wadi ku mene bon si. Pero, algo sumamente bonita. Turi aneta kira wak bo des. Soro pa bo tindi bo, ok? Nos, esta kita uni lang. Nos, me mostrar jis un parte di nang. Ya, di e collection. Esta kita nang tisa ka face pa aki. Ya, nos tem essa aqui também tá silver chain, pero essa aqui tá silver, yeah? Silver, então com lepros, também tá, mas tá sumamente bonita, wow, super nice, yeah? Essa aqui também, também nos tem color ouro. Ya. Esta aqui tem de ouro, roupa bonita, super super bonita. O aqui aqui. É disso chain de ouro, com seu pendant, rhinestone, anto com é leptame, também que é roupa bonita. O aqui, des. Sorvo vou passar o aqui, divo. E esse então tá um parte de Barbie, né? Já, então, essa aqui também não se vem com nenhuma nota de a coleção de Barbie, pero, é tão linda, bonita, grande, bom, tudo rende até que dá wakbo, copy bonita, super bonita, bota que dá super wow, des, posso não ter que passar wak. Cerca nós aqui nós já usar acessórios, assim é, se tava dando os vídeos, passa o ativo na pavuna, queda assim aí, se bota R costume, bota um N, bota gusta no cos apartan, cerca nos na Jazara Accessories Bom Amsterdã. Ok, agora like nos Facebook page, subscribe no nos YouTube channel, and follow nos riba Twitter. Ayo! Yes, I went commercial, just shot a commercial, when I flew to the set though, I ain't fly commercial, and the ad is global.